Kepanikan terjadi saat hujan deras disertai angin kencang menerjang wilayah Lanut Gading, Layan Gunung Kidul. Sejumlah panitia dan penonton panik berusaha menyelamatkan diri di sela peralatan serta tenda acara yang roboh. Akibat insiden ini, event drag race dihentikan sementara. Beberapa mobil dikabarkan mengalami kerusakan ringan hingga sedang. Tak hanya panggung dan tenda utama, angin ribut juga merusak tenda yang digunakan warga untuk berjualan. Pedagang pun mengaku mengalami kerugian lantaran dagangannya hilang terbawa angin dan rusak terendam air. Di Gayam Sari, Semarang, banjir yang merendam tak menyurutkan niat warga untuk mengadakan resepsi pernikahan. Kedua mempelai tetap berusaha melangsungkan akad nikah dan pesta pernikahan di bawah tenda seadanya dan banyak tamu yang tidak hadir. Padahal segala kebutuhan pesta pernikahan sudah disiapkan dan dipesan jauh-jauh hari, mulai dari panggung, dekorasi, hingga konsumsi. Meski menikah di tengah bencana, namun kebahagiaan tetap terpancar dari wajah pasangan mempelai. Dan untuk mengetahui informasi terkini situasi banjir, kami telah terhubung dengan jurnalis iNews Andre Aprianto di Jalan Kaligawe, Semarang, Jawa Tengah. Selamat malam Andre, bagaimana banjir di Semarang pada malam hari ini, apakah sudah surut? Selamat malam Yandra dan juga pemirsa, memang benar saat ini banjir di Jalan Kaligawe Raya di jalur Pantura Semarang Demak, di mana saat ini saya melaporkan pada malam hari ini memang banjir mulai menunjukkan tanda-tanda berkurang atau mulai surut. Namun baru saja terjadi hujan yang dalam durasi sedang dengan intensitas yang cukup lama mengguyur kembali kawasan Pantura Semarang Demak ini, Diandra. Dan hujan kali ini cukup berpotensi untuk kembali menambah debit banjir yang sebenarnya sempat surut hingga di angka 50 cm pada kedalaman terdalam, yaitu di depan Rumah Sakit Islam Sultan Agung. Namun hujan kali ini diperkirakan juga akan tetap menambah debit banjir kembali naik, Diandra. Meski demikian, jalur Pantura Semarang Demak di depan Rumah Sakit Islam Sultan Agung sudah mulai dibuka 2 jalur. Meski demikian pula di jalur alternatif Bolter Mongisidi, jalur masih tetap terpantau cukup padat, artinya banyak pengemudi ataupun sopir yang masih memilih jalur alternatif Bolter Mongisidi untuk mencari rendahnya resiko jika harus menerobos banjir. Karena dianggap di jalur Bolter Mongisidi masih rendah dan juga masih aman ketinggian banjirnya, Diandra. Saat ini kondisi di jalur Pantura di malam hari ini masih cukup lengang dan juga sepi, hanya kendaraan-kendaraan yang besar dan truk-truk besar yang bisa melintas. Namun pasca surutnya banjir di Pantura, kendaraan-kendaraan pribadi juga sudah mulai terlihat berani melintas di jalur Pantura Semarang Demak ini, Diandra. Terlihat pula masih beberapa toko yang masih belum berani membuka gerainya sejak hari pertama banjir menerjang kawasan jalur Pantura Semarang Demak ini, Diandra. Baik, Andre, saat ini kan banjir sudah hampir 2 pekan melanda Semarang begitu, dan apakah ada pompa yang dikerahkan atau apa langkah pemerintah setempat untuk menyurutkan banjir di sana? Baik, Diandra, memang benar saat ini pemerintah bekerja sama dengan stakeholder terkait telah membentuk Satgas Pompa yang bertugas untuk menjaga setiap rumah pompa dan juga pompa-pompa portable. Ketika ada pergerakan air yang signifikan atau pergerakan banjir yang cukup masif, petugas Satgas Pompa akan mengoptimalkan dan mengaktifasi seluruh pompa dan sumber daya yang ada. Selain itu,
upaya lain yang dilakukan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah juga akan mengintensifkan rekayasa cuaca. Teknologi modifikasi cuaca ini dinilai pula cukup tepat untuk meminimalisir curah hujan dan tentunya akan mengurangi banjir di Pantura sendiri. Diandra. Baik, terima kasih Andre Aprianto melaporkan langsung dari Semarang, Jawa Tengah. Selamat malam, selamat kembali bertugas. Pemirsa, warga perumahan Pondok Kacang Prima, Tangerang Selatan, Banten, korban banjir akibat tanggul jebol mulai membersihkan rumah mereka. Warga membersihkan sisa lumpur yang mengendap dan mengeringkan perabotan rumah terendam banjir. Pasca banjir yang menerjang perumahan Pondok Kacang Prima, Tangerang Selatan, Banten, sejumlah warga mulai membersihkan rumahnya dari tumpukan lumpur. Salah seorang korban banjir menceritakan rumahnya terendam banjir hingga setinggi 50 cm. Sementara itu tanggul yang sebelumnya jebol juga mulai diperbaiki. Warga berharap pemerintah betul-betul mencari solusi dan melakukan upaya pencegahan agar banjir tidak kembali merendam permukiman hingga mengganggu aktivitas warga. Masuk semua. Pemirsa, hingga pagi tadi tanggul Baswedan di Kelurahan Jati Padang, Jakarta Selatan belum diperbaiki usai jebol karena luapan air pasca hujan deras. Diketahui jebolnya tanggul Baswedan ini sudah ketiga kalinya. Beginilah kondisi dari tembok tanggul Baswedan yang jebol di Kelurahan Jati Padang, Jakarta Selatan. Tanggul dengan panjang lebih dari 15 meter ini jebol seketika karena tak kuat menahan debit air aliran kali PHB Pulo. Akibatnya warga kawasan Jati Padang, tepatnya di RT 3 RW 6 Jati Padang, Jakarta Selatan, terpaksa beraktivitas di tengah banjir. Diketahui jebolnya tanggul Baswedan ini sudah ketiga kalinya. Sementara Gubernur Jakarta Pramono Anung memerintahkan Dinas Sumber Daya Air dan Dinas Bina Warga untuk segera memperbaiki tanggul yang jebol. Jadi tanggul yang jebol ya segera minta kita perbaiki, termasuk kemudian kejadian yang terjadi di Kemcik dan di Kemang Village itu betul-betul karena memang tanggulnya juga jebol. Sehingga semua tanggul yang jebol saya sudah minta kepada sumber daya air, kepada Bina Marga untuk segera dilakukan perbaikan. Warga berharap adanya percepatan perbaikan tanggul karena saat ini sudah memasuki musim hujan dan Jakarta kerap dilanda cuaca ekstrim. Pemirsa, pohon tumbang yang menimpa 5 mobil milik warga di Jalan Dharma Wangsa Raya, Jakarta Selatan dievakuasi petugas suku dinas kehutanan. Evakuasi dilakukan agar pohon tidak mengganggu lalu lintas sekitar. Dengan menggunakan gergaji mesin, petugas suku dinas kehutanan memotong batang dan dahan pohon rangas yang tumbang di Jalan Dharma Wangsa, Jakarta Selatan. Batang-batang pohon selanjutnya dievakuasi ke sebuah truk untuk dibawa ke kantor suku dinas kehutanan. Tidak hanya pohon yang tumbang, petugas juga melakukan pemangkasan terhadap pohon lain yang rawan tumbang. Pemangkasan ini merupakan tindak lanjut dari aspirasi warga sekaligus sebagai upaya mencegah terjadinya pohon tumbang terulang. Indonesia termasuk wilayah rawan bencana. Terkait hal tersebut, masyarakat diimbau memiliki tas siaga bencana bagi seluruh anggota keluarga guna menghadapi kejadian bencana. Dan berikut kebutuhan dasar yang harus ada di tas siaga bencana. Satu, dokumen penting seperti KTP, KK, akta kelahiran, ijazah, dan dokumen lain disimpan dalam wadah tahan air. 2. Uang tunai secukupnya untuk kebutuhan sehari-hari. 3. Air minuman dan makanan kemasan yang cukup. 4. Pakaian ganti yang cukup untuk 3 hari dan jaket. 5. Selimut dan handuk darurat. Kemudian 6. Jas hujan. 7.
7 kotak P3K berisi obat-obatan pribadi dan obat-obatan umum untuk pertolongan pertama. 8 masker untuk melindungi pernapasan. 9 perlengkapan mandi seperti sabun, sikat gigi, dan pasta gigi. 10 senter atau lampu kepala dan baterai cadangan untuk penerangan. Lalu 11 alat komunikasi berupa power bank, ponsel, beserta charger. 12 peluit untuk meminta bantuan saat darurat. 13 korek api dan 14 alat tulis.